De vez en cuando hay que perderse para ver quién te busca, y es ahí donde te das cuenta para quién eres importante y para quién no. A veces, el alma necesita alejarse un poco, no por orgullo, sino por paz, porque en el silencio se revelan verdades que el ruido no deja escuchar. Cuando te retiras, cuando dejas de estar siempre disponible, descubres quién realmente te valora, quién te extraña en la ausencia y quién solo estaba por costumbre. Y aunque duele, también sana.